Orukiiko rw'ebyokwerinda orwashutami ah'eirwariro rya Kajunju Health Centre 2 omugomborora ya Kyabutimbi orwatebeekanisibwa ofiisi ya rdc hamwe n'ab'ebyokwerinda omu disiturikiti orwaba rugyendereire kugamba aha nshonga z'obushuma, obutabanguko bw'omu maka hamwe n'entaro z'amataka. Ente nibaziiba kandi bazipakira nyekiro aha motoka zitariho namba, motoka za Wish na za Premio nizo barikukira kuhenda ente okahurira ngu abantu abarikubareeba obundi bashanga baherize kupakira emotoka yasimbura kugyenda hati enamba oshanga bazicwaho zitariho nibazikavaringa ziba zitariho. Apollo Aryatuma ori chairperson w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Kyabutimbi Yaagira ngu buri izooba ente neibwa kandi nibagiibisa emotoka ninga pikipiki ekireetera abantu baayerarikirira munonga. Kandi ekikwatiraine n'amatungo ag'embuzi na n'empunu, hariho abarikugatwara ahari piki. Omuntu naakoma embuzi ahari piki nari ondiijo agikwatiraho nari empunu, mbwenu omuntu arikuba ari ahari piki kumukwata ari ahari piki kigumire. Hati mbwenu ekyo kireetsire abantu kuhurira baayerarikirira, baatiina, baagira ngu tukore ki? Orikunywanisa Pooriisi hamwe n'abantu ba buriijo ahabwa Pooriisi ya Bushenyi naagira ngu ebiro ebi abashaija nibaguza ebibanja baza kucakara kandi eki kyongyesereize endwano omu maka. Itwe abashaija nitwenda kuguza ebibanja tukaza kucakara omukazi atakugira ki? Haza omukazi nangwa oze omusimba bwanyima. Oti oburi obwanzibire okuguza ekibanza kikaba nikiza kugyenda kwonka mbwenu webare okuba kare ekibanza okagira ki okakicungura so mwenda kuza kuguza ekibanza ikirizana n'eka yaawe omushaija n'omukazi mukwatagane mwamuza kukora Mukore puroguraamu emwe. Abataka nabo bagamba oku obushuma burengyesereize kandi ngu tibakiriisa eitungo ryona omu maka gaabo ahabw'abashuma. Ijo aha bukaba buri nyekiro shaaha ikumi n'edakiika 34, nkahurira abantu baateera enduuru. Naimuka omu kitanda kyangye eki naabaire mbyamimu, naajwara naashohora aheeru n'omuhoro n'eicumu. Naabaire ndi aho, abatsigazi b'omu Trading Centre omu Kabale, abantu babiri baanshanga aha kwangye. Twatemba nyekiro turikwirukanzya abashuma. Twarengyera owa Darius Defence owa LC one egyo ey'amabanga ei turimu. Twahika ow'omwami w'okukiriire nyekiro. Twashangayo abandi batsigazi nabo ababaire nibaronda abashuma enduuru yaaherize kugamba. Baatugira ngu embuzi baazibanagisa. Tukabanagisa embuzi ibiri z'omushaija ou barikweta Moses Rutabanabo. Nk'okukwata omushuma, waamukwata waamukoma eba emparana. Nyowe nkakwata abaibire empunu zangye naabatwara aha pooriisi aho afande Mande yaabakwata baaturaaraho obusentasente kwonka hati bariho nibagarukye still empunu ei mbaire ninziriisiza baibayo entaama baashenyura ekiyungu enyima. Baihamu ebibaire birimu n'obume n'enkoko byona baabitwara, nangwa n'omwami buriita tubaire nituriisa kumwe baabitwara. Egyo emishango nayo teri aha gomborora aha awa Afande Amande niwe arikugimanya. Omuringo nigwo gumwe, Pooriisi kuruga omuri Bushenyi yashaba abeebembezi b'ebyaro hamwe n'abantu ba buriijo kutaho obukiiko bw'ebyokwerinda omu byanga byabo kureebeka ngu baarwanisa obushuma bw'amatungo. Tuteyo ku nkora eri eya security committees ey'ekyaro. Mwenda ab'ekyaro mufominge security committees. Chairman, defence omwina, musobola okulondayo abantu bemumanyi abalungi abavubuka. Ku kyalo kuberako abavubuka bemumanyi bamwoyo gwa gwanga. So tufominge obukiiko obwo bukwatagane wamu ne poliisi tulabe nga tukuuma ekyalo kyaffe. Nitwetenga kwekoramu omurimo nk'ebyaro. Titukuza police tekamara, security security personnel tibakamara. Reka twekoremu omurimo nk'ebyaro tukore village security teams. Kwonka omuri ezi teams mugyezeho kushwijuma abariho. Nk'oku mwahurira chairman omwe abaire ari ki bamukwasire ari omushuma. Kandi abataka bagaruka baagira ngu okweyongyera kw'emishango omu kyanga kyabo okukira munonga omu gomborora ya Kyabugimbi nikireetwa eminyeeto etarikushoma kandi etarikwenda kukora. Obutakora, abatsigazi enjaayi ni mpango, ni nyingi, nigwo murimo, nikyo eki bagamba kora okore ezi orikureeba tibarikwenda kuzirugaho. Hati nooreeba obwire hati nibazeeta enjara. Ngu nibateera enjara bakirugaho akasente kyoma kyaheza kumuteera airuka ngu empunu zaawe iryama. Nyowe nanye ndi steady nyetegire nyine okwija kukorana n'omushuma nkakora nanye nkimugwaho nkamwita nanye akingwaho akanyita. Gashakwa Glorious Rukundo ahabwa Sky TV ag'enshonga. Amakuru ago nigo gwa.